Barisan Sosialis meminta kerajaan Tunku patuh kepada Manila Agreement untuk menggabungkan kekuatan Indonesia, Malaya dan Filipina. Assalamualaikum, selamat bertemu kembali bersama Abang Joy di Abang Joy YouTube channel. Kepada rakan-rakan yang baru menonton video react Abang Joy ini, jangan lupa subscribe dan tekan tombol loncengnya untuk mengetahui apa lagi video-video yang akan Abang reactkan. Kepada rakan-rakan subscriber yang sudah hadir lagi menonton video reaction daripada Abang Joy, Abang ucapkan jutaan terima kasih dan semoga anda dalam keadaan sehat dan bahagia selalu di musim pandemik COVID-19 ini. Oke guys, video seterusnya yang disarankan kepada Abang Joy, apakah dia? Macam biasa Abang ingatkan, ini adalah video react. Setelah menonton dua part berkenaan Ganyang Malaysia, Abang Joy nampak sesuatu niat yang terpahat pada hati Bung Karno, Presiden pertama Indonesia. Apakah dia? Apa yang Abang nampak adalah Pak Soekarno ini mengambil berat tentang penubuhannya Malaysia, yang mana Tunku Abdul Rahman, Perdana Menteri Malaysia yang pertama, telah melanggar perjanjian Manila. Salah satu di antaranya adalah niat utamanya untuk menghimpunkan rumpun Melayu di Asia Tenggara ini terkubur apabila Tunku Abdul Rahman menubuhkan Malaysia. Walau bagaimanapun, apa yang Abang dapat katakan di sini adalah Pak Soekarno tidak membenci Malaysia, tidak membenci rakyat Malaysia, tidak membenci sesiapa pun. Cuma Pak Soekarno tidak menyetujui dan amat berkeras kepada Tunku Abdul Rahman untuk tidak menubuhkan Malaysia, dan kemudian berlakulah konfrontasi Indonesia. Oke guys, video kali ini tentang apa pula? Abang Joy pun kurang pasti, tapi ini adalah di antara video-video yang disarankan oleh para subscriber. Daripada Abang Joy, harap anda terbuka minda, belajar sejarah, belajar kejadian yang telah berlaku untuk dijadikan panduan bersama. Yang pastinya Abang dapat lihat kerukunan serumpun kita tuh ada pada waktu dulu, dan kini masih lagi, cuma kita berbeda negara. Video seterusnya bertajuk Pewaris Ideologi dan Perjuangan Soekarno di Malaya yang jarang diceritakan. Mari sama-sama nonton sehingga habis, dan jangan lupa kepada rakan-rakan yang baru menonton, jangan lupa subscribe Bang Joy. Jiwa mesti muda. Let's move. Sebut saja nama Presiden Soekarno, yang ada di pikiran kita adalah dua hal. Pertama, Soekarno adalah simbol kemerdekaan dan semangat anti-kolonialisme. Kedua, Soekarno mengganyang Malaysia. Ya, itu yang kita tahu lah guys. Ditafsirkan sebagai antitesis kepada founding fathers bagi Malaya, yaitu Tunku Abdul Rahman. Namun mungkin ramai yang salah anggap bahwa sebenarnya Soekarno tidak membenci Malaya secara general, dari hujung rambut sampai hujung kaki. Tidak mengganyang rakyat Malaysia secara umum. Akan tetapi, yang dikritik Soekarno hanyalah Tunku Abdul Rahman dan entitas bernama Malaysia yang dilihat menjadi alat kepada neo-imperialisme. Dengarkan kembali pidato. Ada betul katanya guys. Yang kami anti itu boleh tidak pikiran Inggris. Soekarno tidak mendurhakai Manila Agreement. Maka pada tidak mendurhakai Manila Agreement. Yang mendurhakai Manila Agreement ialah Tunku Abdul Rahman, antek daripada imperialisme. Banyak orang di Indonesia juga kurang memperhatikan hal ini, di mana Malaysia, walaupun Tunku Abdul Rahman bertentangan dengan Soekarno, tidak berarti semua pejuang kemerdekaan di tanah Melayu mendukung Partai UMNO dan perjuangan Tunku Abdul Rahman. Betul, ada betulnya juga. Masih wujud sebenarnya gerakan-gerakan nasional yang jarang disebut oleh sejarah. Karena seperti kata pepatah, sejarah ditulis oleh golongan yang berkuasa. Kalau diteliti lagi, sebenarnya di Malaysia ada satu nama yang sangat identik dengan ide-ide nasionalis dan perjuangan anti penjajahan, persis seperti Bung Karno. Ibu-ibu dulu. Negara baru Melayu Raya yang menggabungkan Indonesia dan Malaya terinspirasi dari Sumpah Pemuda. Beliau adalah Ahmad Mustamam. Ahmad Mustamam, oke. Siapakah Ahmad Mustamam? Siapa Ahmad Mustamam? Dan mengapakah perjuangan nasionalis seperti yang dibawa oleh Bung Karno kurang populer di Malaysia? Inilah drama politikus.
Ini channel daripada video ini abang dapat daripada channel drama politikus. Tuh, drama politikus. Perjuangan Itu channelnya. Jangan lupa subscribe guys. Tanah Melayu atau Malaya banyak diilhamkan daripada Sumpah Pemuda yang bergema di seantero Nusantara pada 28 Oktober 1928. Sumpah Pemuda menjadi landasan dan momentum perjuangannya yang keras bagi mewujudkan negara yang bebas dari sikap feudalistik dan merdeka. Ahmad Bustamam dilahirkan pada 30 November 1920 dengan nama aslinya Abdullah Thani bin Raja Kecil. Beliau dibesarkan di Kampung Berang Ulu, Tanjung Malim, Perak, dan menuntut di sekolah-sekolah Melayu dan Inggris. Perak di Semenanjung, Malaysia, guys. Masuk di Sekolah Menengah Anderson, Perak. Partai yang didirikan oleh Ahmad Bustamam adalah Partai Rakyat pada tahun 1955. Jelas-jelas menyebut ide Marhenisme sebagai asas parti dalam pasal 2 konstitusi partai tersebut. Ahmad Bustamam menzahirkan iltizam yang kukuh untuk menuntut cita-cita membentuk negara yang demokratik. Ini diperkuat dengan lapisan pemuda yang direkrutnya dalam Angkatan Pemuda Insaf. Bagi meneruskan aspirasi perjuangan berlandaskan kerjasama para pemuda dan pemudi Melayu dan Indonesia untuk mencapai kemerdekaan. Dalam menentang semangat dengar nih. Bustamam sudah kebiasaan ditangkap dan dipenjara oleh Inggris. Sebalik tembok penjara, beliau menulis rencana-rencana perjuangan dari dalam penjara. Pada tahun 1945, Bustamam bergerak aktif dalam gerakan KRIS, Kesatuan Rakyat Indonesia Semenanjung, bersama-sama dengan anggota-anggota Kesatuan Melayu Muda KMM yang cuba mengisytiharkan kemerdekaan bersama Malaya dan Indonesia. Beliau ditahan oleh Inggris pada 1948 sehingga sebelum merdekanya Malaysia kerana aktivitinya memimpin gerakan bawah tanah untuk menumpaskan penjajah. Pada 1959 bagus niatnya nih guys. Setelah merdeka diadakan pilihan raya umum. Ahmad Bustamam dipilih oleh rakyat sebagai ahli parlimen dari Dapil Setapak dari Partai Rakyat. Partai Rakyat membentuk koalisi dengan Partai Negara pimpinan Datuk On Jaafar yang keluar dari UMNO dan Partai Islam Setanah Melayu Dr. Burhanuddin Helmi. Ya. Pakatan oposisi ini berjaya memenangi 30% suara di parlimen pada pemilu kali kedua sepanjang sejarah Malaya. Pemilu itu pemilihan. Undian. Ahmad Bustamam dipilih sebagai ketua oposisi mewakili Barisan Sosialis atau Socialist Front. Sumbangan beliau sebagai ahli parlimen sangat besar dalam menjadi aktor semak dan imbang atau check and balance kerajaan perikatan pimpinan Tunku Abdul Rahman. Beliau bukan hanya membangkang, beroposisi, membantah, tapi juga mendukung dasar-dasar baik pemerintah, antaranya mengecam dasar apartheid yang dilakukan Afrika Selatan. Namun persamaan ide dan gagasan dari mentor dan gurunya Bung Karno tidak bisa ditertahankan lagi. Beliau dan barisan sosialis seperti Dr. Burhanuddin Helmi konsisten memperjuangkan Melayu Raya. Barisan Sosialis meminta kerajaan Tunku patuh kepada Manila Agreement untuk menggabungkan kekuatan Indonesia, Malaya dan Filipina, termasuk mendukung perjuangan Parti Rakyat Brunei atau Parti Rakyat Kalimantan Utara. Apa boleh buat lah kan guys? Dan dasar dan kegiatan-kegiatannya yang pro keindonesiaan, Ahmad Bustamam ditahan pada tahun 1963 selepas merdeka. Seiring dengan peristiwa Ganyang Malaysia. Di bawah Internal Security Bill, sebuah akta zalim ala Inggris di parlimen yang membenarkan seseorang ditahan tanpa bicara. Beliau ditahan atas pertuduhan berhubung dengan PKI, Partai Komunis Indonesia, membentuk gerakan rahsia bagi tujuan subversif dan mengadakan kerjasama dengan A.M. Azhari, pemimpin Partai Rakyat Kalimantan Utara, untuk mengadakan pemberontakan di Brunei. Ahmad Bustamam menghabiskan sisa-sisa hidupnya menulis gagasan-gagasan kenegaraan dan politik dalam Dewan Sastra, dan ide Marhanisme yang dihayati oleh Soekarno tidak pernah menghilang di dalam dirinya. Beliau pernah menubuhkan Parti Marhain atas permintaan teman-teman yang sepemikiran dengannya, namun kurang mendapat sokongan rakyat.
Demikian saja video mengenai seorang anak didik dan pewaris kepada ide gagasan Soekarno yang berada di tanah Melayu. Semoga video ini dapat menghubungkan dan menjalin kembali sejarah yang terpisah antara dua negara, sehingga kita sama-sama dapat menghayati mudah-mudahan sejarah kemerdekaan yang menjadikan negara Malaysia dan Indonesia seperti yang kita lihat pada hari ini. Merdeka, bro. Merdeka, bro. Bagus videonya. Habis. Oke, guys. Itulah tadi videonya, pewaris ideologi dan perjuangan Soekarno di Malaya yang jarang diceritakan. Dia ceritakan tentang perjuangan Ahmad Bustaman. Bagus. Sebenarnya idenya bagus, tapi pada waktu itu mungkin terlalu banyak ideologi dan banyak juga orang bilang tentangan-tentangan sendiri daripada rakyat Malaysia pada waktu itu, terutamanya daripada Perdana Menteri Malaysia yang pertama pada waktu itu, yaitu Tunku Abdul Rahman. So, gerakan-gerakan yang dijalankan oleh Ahmad Bustaman dianggap sebagai gerakan-gerakan yang melanggar undang-undang yang ada pada Malaysia pada waktu itu, dan dikira sebagai dianggap sebagai satu ancaman kepada gagasan Malaysia pada waktu itu. Oke, guys, tinggalkan komentar-komentar Anda tentang video ini. Ini adalah mungkin video terakhir tentang Ganyang Malaysia yang abang dapat daripada rakan-rakan subscriber yang mensarankan abang untuk melihat video ini. So, sarankan lagi apa lagi video-video yang berkaitan untuk kita renungkan dan kita nilai. Kerana kita pada zaman sekarang ni, tanpa sejarah kita tidak tahu dari mana asal-usul kita. Kita tidak tahu di mana kita bermula, bagaimana kita bermula, dan apa kejadian kesudahannya. Yang pastinya, kerukunan, persahabatan, perdamaian di antara Indonesia dan Malaysia akan kekal selama-lamanya. Kita adalah serumpun, kita adalah sebangsa, kita adalah sedarah. Malah kita juga seagama. Harap tidak ada yang tersinggung. Kita berkongsi sejarah, kita berkongsi pengalaman, kita berkongsi cerita. Daripada Abang Joy, sehingga kita berjumpa lagi di lain-lain video. Jiwa mesti muda. Adios amigos. Assalamualaikum.